Partido Manek Haburas Unidade Nacional Timor-Oan, Kunto, Sabtu semanane, se halo Congresso Nacional, hodi reestrutura quadro político sira, nune se halo discussão mos kona ba estatuto partido, nebe iha artigo balun sofre alteração. Oleh quando balista candidatura para Congresso, a minha partido companhia nebe maka se realiza ia dia 20 ou 21, começa a ou vai luar, né? Para balista kandidatannya harus sudah fali baya forum demokrasi maupun di sini. Di usia punya kompetisi, yang masih butuh kompetisi. Karena kompetisi. Jadi hanya sana ini lebih masih kuat nasionalnya, kami sudah ini maida para pendekatan pendidikan oleh para pembahas kandidat yang sekarang presiden dari parti. Saya lebih kompetisi secara kompetisi. Ini preparazione per preparação para Congresso Militar. Asalkan terperarone quasi ya pulang kudu kiras kami começa halo konferensi municipal ini yang pakai konferensi municipal tuh yang establece lotion karena sang halo itu tuh sang ida pai amnya quadro politis circuitnya ya começa usi suku aldeia posto para municipal yang preparado tiona terus agora kami preparado nebe atu kongreso pada hari ini yang jadi abang Congresso ini si diskusikan bahasa inclui eleze juga pun diskusi mas discussão quando vai have congresso né normalmente ita primeiro ita kuliah quando vai estatuto né lembra estatuto maka mudar yang ida beratu zero partido negasi então primeiro congresso né ita kuliah quando vai estatuto atau ada estatuto palu nebe maka artigo balon perda sofre alteração balon nebe maka mantém ida né ou será seguir a discussão de congresso né lá na bem kuliah inclui eleze estrutura pun si tambah estrutura cada partido né ninya mandato ma totinang hat então itu bela diangkat dian estrutura anterior né ninya mandato nere mata ona então agora atu ele fala quando dia assume fila fale começa 2024 até 2028 irane maka tu realiza ini Kongreso Nasional pada hari ini yang Partido Komunisnya ni Abang atau baik